Shalom dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi kita dalam ibadah dalam talian bagi pelayanan bahasa Malaysia Gereja Metodis. Jemaat Tuhan, siapkan pribadi dan hati Anda bagi doa senyap dan pengakuan dosa. Dalam nama Allah Bapa, Tuhan kita Yesus Kristus dan Roh Kudus, kita memulakan kebaktian pada hari ini. Amin. Mazmur 63 ayat 5 hingga 6. Aku bersyukur padamu seumur hidupku, aku menadahkan tangan kepadamu sambil berdoa. Jiwaku dijamu dan dipuaskan, dan aku akan menyanyikan lagu-lagu pujian untukmu. Saat ini, mari kita memuji dan memuliakan Tuhan dengan mengangkat pujian hari ini kurasa bahagia. Tuhan
pernah jemu Engkau Tuhan memberikan pengampunan kepada kami. Oleh itu, bimbing kami Tuhan untuk terus belajar memuliakan nama-Mu dalam setiap hal yang kami lakukan. Ajarkan setiap dari kami untuk tidak mengeluh dan bersedia untuk dipakai oleh-Mu. Pimpinlah setiap dari kami supaya hidup sesuai dengan rencana-Mu. Kerana kami percaya bahwa Engkau punya rencana yang terbaik dalam kehidupan kami. Kiranya Engkau Tuhan berserta dengan kami, urapilah kami dengan kuasa Roh-Mu, supaya kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih Tuhan kerana sentiasa mendengarkan doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, mari kita merespon kesyukuran dengan awal persembahan dan menyanyikan lagu Betapa Hatiku.
kita mempersilakan Pastor Gap untuk perkongsian firman Tuhan dengan tema Kekristenan yang Sejati. Shalom jemaat Tuhan sekalian. Saat ini kita mau mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hambanya. Jadi sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, semimpin kita dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan syurga, berasal Tuhan, kami ucap syukur Engkau telah mengumpulkan kami pada hari ini sekali lagi untuk mendengarkan firman Tuhan. Dan jadi arahkanlah kami supaya kami dapat fokus, dapat menumpukan sepenuh perhatian kami terhadap firman Tuhan, agar kami bukan setakat mendengar apa yang Engkau ingin sampaikan kepada kami, tetapi kami juga akan menjadi pelaku firman Tuhan dalam kehidupan seharian kami. Kami serahkan setiap pribadi anak-anak Tuhan ke tangan-Mu. Yesus kami berdoa. Amin. Jadi tema perkongsian firman Tuhan pada hari ini iaitu kekristenan yang sejati. Kekristenan yang sejati diambil daripada 2 Korintus bab 5 ayat yang ke-17. Saya membacakan untuk kita. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Nah, seringkali kita mendengar perkataan ataupun penggunaan kata sejati ini. Macam mana bentuk, rupa, sifat sejati. Nah, kadang-kadang kita gunakan kata sejati ini menggambarkan seseorang, barang itu, apakah dia sejati atau tidak, lalu diuji dari segi personalitinya. Nah, apakah kita ataupun seringkali kita menggunakan lelaki itu tidak sejati, perempuan itu tidak sejati, barang itu tidak sejati. Nah, sejati ini membawa maksud tidak palsu atau bukan campuran. Dia tulen asli, seperti emas yang sejati, yang tidak bercampur apa-apa dengan benda asing, dan menyebabkan emas itu betul-betul tulen dan harga tinggi kalau dijual. Itu maksudnya sejati. Nah, apabila kita melihat kehidupan kekristenan kita pun sebegitu rupa, kita betul-betul mau hidup kekristenan kita ini sejati, tulen, iaitu tidak bercampur aduk dengan kehidupan lama dan kehidupan baru. Dahulu kita lain, sekarang kita lain, iaitu terus hidup baru di dalam Kristus, itu hidup sejati bersama dengan Yesus Kristus. Nah, apabila kita melihat konteks teks firman Tuhan 2 Korintus bab 5 ayat 17 ini secara khusus. Ayat 17 menegaskan apa yang disebut di dalam ayat yang ke-16 ini, iaitu para rasul tidak lagi mengenal orang menurut daging, karena siapa yang ada dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Nah, perkara lama yang berasal dari daging telah berlalu melalui kematian Kristus, dan semuanya telah menjadi baru dalam kebangkitan Kristus. Nah, berada dalam Kristus adalah bersatu dengannya dalam hayat dan sifat. Nah, ini berasal dari Allah melalui iman kita di dalam Kristus. 1 Korintus bab 1 ayat yang ke-30 dan Galatia bab 3 ayat 26 hingga ayat yang ke-28. Nah, poin pertama yang ingin kita pelajari pada hari ini dalam firman Tuhan 2 Korintus 5 ayat 17 ini, yaitu di dalam Kristus ciptaan baru. Di dalam Kristus ciptaan baru. Nah, kata siapa yang ada di dalam Kristus ini merupakan kata keterangan. Nah, kalau kita lihat dalam konteks ayat ini dan mempunyai jawapan, oleh itu ada penerus kata keterangan ini untuk menyatakan sesuatu yang penting, yaitu disertakan dengan jawapan. Hanya orang yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru dan bukan orang yang di luar Kristus. Jadi, apakah ciptaan baru itu, atau bagaimanakah ciptaan baru tersebut boleh terjadi? Nah, jelas bahawa manusia baru adalah manusia yang mengalami pembaruan dalam tabiatnya. Pembaruan ini terjadi oleh kerana
pekerjaan Roh Kudus yang membantu kita dari hari ke hari sehingga kita mencapai kesempurnaan. Di dalam Kristus ini juga kita adalah ciptaan baru. Ciptaan baru itu Allah yang Maha Pencipta menciptakan terang di dalam hati kita. 2 Korintus bab 4 ayat yang ke-6. Nah, saya bacakan untuk kita. Dari dalam gelap akan terbit terang. Ia juga yang membuat terangnya bercahaya di dalam hati kita, supaya kita boleh terang dari pengetahuan tentang kemuliaan Allah yang nampak pada wajah Kristus. Dan terang ini melalui Kristus, nah, ciptaan baru juga di mana Roh bekerja dalam diri kita. Roma bab 8 ayat yang ke-14, dipimpin Roh Allah adalah anak Allah. Nah, Galatia bab 5 ayat yang ke-25, membiarkan Roh memimpin kita. Efesus bab 2 ayat yang ke-10, untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya, Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Nah, jelaslah sebagai ciptaan baru, hendaklah kita hidup seturut kehendak Allah. Nah, berada dalam Kristus juga adalah orang ciptaan baru yang dilahirkan kembali secara rohani, yaitu hidup bersatu dalam Kristus dan memiliki hayat Allah. Nah, hidup dalam manusia batiniah, bukan dalam manusia lahiriah. Nah, maksudnya di sini yaitu secara keseluruhan dari dalam hidup Kristen kita menekankan bahawa pentingnya untuk kita tinggal terus di dalam Kristus, karena hanya hal ini saja yang membolehkan kita menjalani kehidupan sebagai seorang ciptaan yang lahir baru, membolehkan kita hidup bersatu dengan Kristus dan mengambil bahagian dalam sifat keahlian Allah setelah kita menjauhi hawa nafsu di dunia. 2 Petrus 1 ayat ke-4. Poin kedua yang mau saya bawa pada petang ini iaitu kehidupan baru dalam Kristus yang menguasai. Kehidupan baru dalam Kristus yang menguasai. Nah, di dalam penginjilan, di mana-mana tempat, kadang-kala kita akan bertanya soalan penginjilan kepada orang yang kita injil, atau adakah kita masih ingat bila kita ditanyakan soalan di dalam 4 hukum rohani, iaitu sama ada hidup kita mengarah pada diri sendiri ataupun hidup kita mengarah kepada Kristus, sama ada kita bertata di dalam kehidupan kita sendiri ataupun Kristus bertata di dalam kehidupan kita. Nah, soalan ataupun pertanyaan sebegini iaitu membawa seseorang ataupun membawa kita merenung di manakah kita meletakkan hidup kita, dan hal ini memerlukan kita memilih satu sahaja. Mana mungkin kita memilih dua, betul ataupun tidak? Mana mungkin kita memilih dua, sebab tak boleh jalan sekaligus. Sebagai contoh, kalau anda ingin berkahwin, mana mungkin kita orang Kristian kahwin dua atau pilih dua wanita lelaki sekaligus untuk kahwin. Nah, kalau pilih seorang sahaja untuk selamanya atau yang sedang berpacaran. Nah, begitu juga kita perlu memilih satu. Tidak boleh pilih banyak-banyak wanita untuk kita jadikan boyfriend ataupun kita jadikan girlfriend. Satu cukup. Sama hal juga dengan 2 Korintus bab 5 ayat 17 ini, di mana kita mau berada untuk selama-lamanya dan kita perlu membuat satu keputusan. Nah, harus keputusan orang percaya, iaitu kita tetap tinggal dalam Kristus agar kita diubah, dibaharui dari hari ke hari sehingga kita matang secara rohani, agar kita boleh melaksanakan kehidupan yang baru di dalam Kristus. Nah, bagaimana kehidupan baru anda dalam Kristus menguasai orang sekeliling anda? Kita renung-renungkan dan fikir-fikirkan bagaimana kehidupan baru kita pada hari ini di dalam Kristus mempengaruhi orang sekeliling kita.
hal yang kedua, iaitu yang menyebabkan keislaman kita sejati ialah kita membiarkan kehidupan baru dalam Kristus menguasai hidup kita. Kita membiarkan kehidupan baru dalam Kristus menguasai hidup kita. Hal ini terjadi kerana kita sudah meninggalkan kehidupan yang lama. Kita mengenakan kehidupan yang baru. Dari kehidupan kita sehari-hari, apa yang kita mau ubah, kita ubah. Inilah masanya. Kalau bukan sekarang, kita mau merubah hidup kita, bila lagi? Dahulu kita begini, begitu, sifat yang lama, sifat yang negatif. Sekarang kita hidup dalam Kristus, ubahlah sesuai dengan status baru kita. Karena kita sudah bersatu dengan Kristus. Nah, inilah masanya untuk kita merubah sifat kita. Nah, bermula dari diri sendiri terlebih dahulu. Nah, bertobat, menyendiri, menyadari diri sebagai seorang yang berdosa, mengakui dosa, berbalik dari perilaku yang jahat, menerima Kristus Tuhan dan Juru Selamat. Nah, yang kedua, menempatkan diri sepenuhnya dalam tangan Tuhan dan hidup kudus, iaitu menghentikan dosa, tunduk kepada disiplin Allah. Hubungan kita hendaklah yang intim bersama dengan Tuhan dan sesama manusia. Nah, yang ketiga, kehidupan berdoa. Kita mesti berdoa, membaca Alkitab dan mengaplikasi firman Tuhan. Ianya ngereja jaku Tuhan dalam penghidup kita sehari-harian. Nah, selanjutnya, kata sesungguhnya yang baru sudah datang. Dan mempunyai pandangan sesuatu yang baru kepada kita. Dan seperti manakah sesuatu yang baru tersebut? Nah, setelah sekarang kita hidup sebagai seorang ciptaan baru, kita hendaklah menukar pandangan kita dari lama ke baru, terutamanya terhadap orang di sekeliling kita, iaitu kita memandang mereka seperti cara Kristus memandang mereka, sebagai domba-domba yang terhilang, yang memerlukan kita mengembalakan mereka. Nah, bila kita didorong oleh kasih Kristus, kita patut membahagikan, mengongsikan kasih kepada orang lain. Nah, orang-orang Kristian, iaitu kita, tidak menilaikan berdasarkan apa yang mereka ada, ekonomi mereka, sama ada pendidikan mereka maupun kedudukan mereka, sebab kita sama di mata Tuhan dan satu di dalam Tuhan. Nah, firman Tuhan berkata dalam Galatia bab 3:28, tidak ada orang Yahudi, orang Yunani, tidak ada hamba, orang merdeka atau orang lelaki atau orang perempuan. Karena kita semua adalah ciptaan baru dalam Kristus. Kita menjadi ciptaan baru dalam Kristus serta melakukan kehidupan baru kita kepada orang sekeliling, orang sekitar kita, agar orang yang di sekitar kita pun terpengaruh dengan kesaksian kita sebagai anak-anak Tuhan yang baik, yang setia kepada Tuhan. Sebagai penutup, oleh kerana Kristus telah mempersatukan kita, Dia tidak mengira siapa kita, latar belakang kita. Kita tetap disebut anak-anak Allah, sehingga kan Dia mengutus anaknya yang tunggal untuk kita mati bagi kita, agar kita menjadi ciptaan yang baru, sehingga kan hidup yang baru bersama Kristus ini menguasai hidup kita. Kekristenan kita yang menjadikan kita seorang Kristian yang sejati dan tulen. Apa yang penting, tetap bersandar, tetap mempercayai Tuhan selama-lamanya. Tidak mempercayai Tuhan ataupun kepercayaan-kepercayaan yang lama. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, hamba-Mu baru saja selesai berkata-kata. Terima kasih Tuhan, Kau telah menyertai kami semasa kami mendengarkan firman Tuhan. Apa yang kami dengar bukan setakat di dalam diri kami saja, tetapi hendaklah kami aplikasikan firman Tuhan di dalam kehidupan sehari kami. Dan teruslah ingatkan kami bahawa
agar kami menjadi seorang anak Tuhan yang terus mempunyai hidup yang ciptaan baru, agar kami terus menjadi seorang ciptaan baru dan meninggalkan cara hidup kami yang lama, agar kami terus menjadi anak Tuhan yang baik dan setia kepada Tuhan sepanjang masa, sepanjang hidup kami. Dalam Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita melafazkan asas kepercayaan kita dalam pengakuan iman rasuli untuk menumbuhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus datang, persekutuan Roh Kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Selanjutnya, mari kita menyanyikan lagu keputusan "Oh Tuhan pimpinlah aku". Sebelum saya membawa kita di dalam doa berkat, saya mau membacakan firman Tuhan sebagai pegangan, sebagai untuk mengukuhkan iman kita untuk berjalan dalam kehidupan yang penuh mencabar ini, iaitu saya ingin membacakan 1 Tesalonika bab 5 ayat yang ke-23, iaitu semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, berasal Tuhan, kiranya kami terus meletakkan ataupun bersandar ataupun membiarkan Tuhan Yesus bertata dalam kehidupan kami, mulai dari sekarang hingga selama-lamanya. Kiranya kasih daripada Allah, persekutuan daripada Yesus dan penyertaan Roh Kudus menyertai anak-anak Tuhan dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin.